Ri umul rik'in ri kok. Jun b'ikan q'ij, ri umul ntze'en ruma kib'anikil taq raqän ri kok, ruma xa e kokoj ok. Xa ruma k'a ri', ri kok kan eqal ok nb'iyin, kan jiq'iq' chi tze'en. Ke re' xub'ij ri kok. Rik'in jub'a' kan yasumin, we röj ta nqab'än jun tijoj anin, rïn yatinch'äk. Ri umül kan kuqül chi ruk'u'x chi man b'anatäj ta achi'el nub'ij ri kok. Xuk'ül rutzij ri kok. Che ka'i' xkib'ij chi ja'. Ri Xwan xtuya' retal ri b'ey chuqa' k'a akuchi nb'ek'is wi ri tijoj anin. Toq xoqa ri q'ij, che ka'i' junam xkitikirisaj ri tijoj anin. Ri kok kan xa xe xuchop b'ey, kan nixatajub'a' xuxlan. Chi xak chi xak xb'iyin ri kok, xa xe chi man xuqasaj ta raqän. Kan jikil wi chi ruwäch k'a akuchi k'o chi nb'e. Jak'a ri umül, jantäq xa nuxlan qa pa ri b'ey, xa xwür qa. Toq xk'astäj, k'a ri' xch'ujir chi rutijik anin. Xa xe richin nutz'ët chi ja ri kok, nab'ey, xa apon akuchi nb'ek'is wi ri tijoj anin, chi ja ri kok xch'akon. Toq jikil chawäch, toq man xuluxu ta ak'u'x, chuqa' toq awetaman nawoyob'ej ri ramaj, stape' ntz'etetëj chi iqal at b'enäq, jantape' xtaq'i' ri rayb'äl k'o pa ak'u'x.